ভাৰতীয় সংবিধানে 22টা ভাষাক স্বীকৃতি দিছে, অসমীয়াকে ধৰি। আৰু যিবিলাক ভাষাই স্বীকৃতি পোৱা নাই, তেওঁলোকেও স্বীকৃতি পাবৰ বাবে যুঁজ কৰি আছে। আৰু কিছুমান ভাষাই ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে স্বীকৃতি লাভ কৰিছে, কিন্তু অসমীয়া ভাষাই আজি বহুদিন ধৰি চেষ্টা কৰি আছে ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে স্বীকৃতি পাবলৈ, কিন্তু শেহতীয়াভাৱে যোৱা 3 অক্টোবৰত ভাৰত চৰকাৰে এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে ভাৰতৰ পাঁচটা ভাষাক তেওঁলোকে ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে স্বীকৃতি দিব। তাৰ ভিতৰত আছে অসমীয়া, বাংলা, মাৰাঠী ইত্যাদি। গতিকে সাধাৰণতে ধ্ৰুপদী ভাষা মানে হ'ল ক্লাছিকেল লেংগুৱেজ, অৰ্থাৎ পুৰণি ভাষা। যিবোৰ ভাষা 1500 বছৰৰ পৰা 2000 বছৰ পুৰণি ভাষা, তেওঁলোককহে ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে গণ্য কৰা হয়। গতিকে আমি গম পাইছোঁ যে অসমীয়া ভাষাক ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে স্বীকৃতি দিয়া মানে হ'ল অসমীয়া ভাষা এতিয়া প্ৰায় 200 বছৰ, 2000 বছৰ পুৰণি হৈছে। কথাটো সেইটোৱেই। গতিকে এই সুযোগতে মই ভাৰত চৰকাৰক আদৰণি জনাইছোঁ তেওঁলোকৰ সিদ্ধান্তৰ প্ৰতি, আৰু তেওঁলোকে যিটো সিদ্ধান্ত লৈছে সেইটো মই ব্যক্তিগতভাৱেও আদৰণি জনাইছোঁ আৰু আমি সকলোৱে আদৰণি জনাব লাগে। তাৰপাছত সিদিনা মোৰ বন্ধু ভৱ প্ৰসাদ দেউৰী, তেওঁ মোলৈ এটা চিঠি লিখিছে। ঠিক চিঠি লিখা নাই, চিঠি লিখিছে নিৰলা ফাংচু ডাঙৰীয়ানী আৰু কামসিং হাচে। তেওঁলোক হ'ল ভাষা গৌৰৱ উদযাপন সমিতিৰ সভাপতি আৰু nangli pimite, nangli দিছে হিচাপে যে সেই চিঠিখনত তেওঁলোকে উল্লেখ কৰিছে যে আপুনি ভাষা সাহিত্যলৈ বহুত অৰিহণা যোগাইছে, অৱদান যোগাইছে, কিন্তু মই নিজকে ইমান অৱদান যোগোৱা বুলি মই নিজকে নাভাবোঁ। কাৰণ মই ইতিমধ্যে বৰ বেছি কিতাপ লিখা নাই, ইতিমধ্যে মই 10খনমান কিতাপ লিখিছোঁ। তাৰ ভিতৰত আছে কাৰ্বি আংলং ৰাজনৈতিক ইতিহাস, আৰু ইংৰাজীত আছে Political History of Karbi Anglong, আৰু এটা GK ৰ কিতাপ, GK মানে জেনেৰেল নলেজ, সেইটো হ'ল Karbi Anglong A Bird's Eye View, সেইটো হ'ল দ্বিভাষিক গ্ৰন্থ। আৰু শেহতীয়াভাৱে মই বিদেশত 10টা কাণ্ট্ৰিত মই ভ্ৰমণ কৰিছিলোঁ। সেই ভ্ৰমণ কাহিনী হিচাপে মই মাই ট্ৰেভেল মেমৰিজ সেই গ্ৰন্থ এখন লিখিছিলোঁ। সেইটো হ'ল দ্বিভাষিক গ্ৰন্থ। গতিকে মই ইমান 10খনমান কিতাপ লিখোঁতেই যদি আপোনালোকে একদম বহুত ডাঙৰ মানুহ বুলি ভাবিছে, ডাঙৰ সাহিত্যিক বুলি ভাবিছে, তেতিয়াহ'লে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন lapen Bhasha Gaurav Udjapon Homiti alanglitum jointly ladak Langpung Habe along isi inauguration laso program chengponlo, lapen laso program abangke pini pen mo 9 arni an, hopta isi laso program padoponpo. Lasi pini laso program along Karbi Anglong writer ketok lang atum aphan lapen lun kelun atum aphan, alanglitum aphan karchupon pado. Si kadokave bang ingkoi ra hini atum aphan karchupon padolo, laso angbong neli lainutlo. Lasi neliphan ta nangkarchupon apot, neli district administration lapen la organizer atum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lasi pini jasemet laso program abangke Assamese language aphan hedi isi Dhrupadi Bhakha pu laso recognition kepilo. Dhrupadi Bhakha pulo tangte ilitum chinilo labangke. Laso abanai ba a-language aphan si kepudamlo. Abanai pulo tangte ningkan 1200 akam kali. 1500 pen 2000 years aphrang a-language atum aphan si Dhrupadi Bhasha pu kepudamlo. Lasi chu kedamtang 3rd November, kali, 3rd October arni he, central government atum Assamese, Bangla lapen non hini kethom a-language aphan hedi Dhrupadi Bhakha pu laso recognition piponlo. Laso apotsi aning karong pensi Assam government atum district administration atum aphan pinkhatlo je all Assam ta la Bhasha Gaurav Udjapon laso abang paman ponnang. Si laso. Sir, tangki nangli pamen song song aphan. Oh, oh. Neli ke jasemet ke non an paket lo thui tokponlo, lason abang English ta dolo, Assamese ta dolo, Karbi ta dolo, lasi lahai lapen Karbi Anglong ke Assamese Daily lake paklang theng abang neli helo, editor ta neli amar helo, lapen non solangdo newspaper ta neli kedamtang ningkan 18 paklang bomlo. Lasi lahai kelang ponsi district administration atum ta neliphan nangkarchulo bon pusi neli chematha damlo. Je la language lahai lam aki na contribution kedo atum aphan ansi la pini karchu ponlo. Seta neli mo meeting along ta ningje ponlo je neli contribution do pu neli chemathathe, neli chipupe. Seta bang jongsi to contribution dolo nang literature aphan pulo tangte labang ke to nangartu-i pute nangartu non lo pu aja lahai. Lasi neli punai ke lahai, kipuji ke lahelo, ya alanglitum aphan neli ning aklong pen choro parpik. Sa tangte nangli non Memories pu. Laso kitab ketok apot nangli rat aphan kopi than pon? Laso aphuthak neli puji pu abang ke Karbi atum ta foreign kedam atum dopiklo. Seta kitab chetokte. Chetokte pulo tangte kedam a-record ta ave lapen alanglitum hadak kelong experience ta rat aphan share thekthedetlo, share sedetlo. Lasi anuttin ta hong damlo pulo tangte hadak chini meme alam do, culture alam do, language alam do, population alam do, lahai kechini nai alam dopiklo. Lahai bang kejui dam atum